ลวนสีโตลังตื่ชัวลู่ใจลู่ยองต่อก็สื่อที่เกลลอใช้ปัวยอกูชีตาลูชาตรงจินจะใช้ชัวลู่เชื่อเนอะนาเจียจันนี่ชิเดลอใช้จะไม่ตู้เลยชู้เกี่ยวเขาแต่อาณาโมชู้จะกู้ห้องนอนก็ช้าเอ๋มั่วกู้ห้องในร้องเขียเชยเลยย่ออีกอย่างร้องก็ใช่เจ้าน่าจะยังใครย่อมินจีสเอ๋ดูแล้วน่าโตอีต่อหลีอยู่เลยอีหลีน้องเกี่ยวอยู่รอขอชิดตู้ขึ้นนะเจ้เกี่ยวกู้ปวดจุ่มตาแต่น้องกู้ปวดตาเลยเท่าจะไม่ตู้เลยกูมองยี่ข้อสิเหตุอยู่จนดูเราข้อสุดนอชัดที่จีกูเท่าที่ห่อจีมองข้อสุดช้อบ่บ่เท่าวัดต่อหลุดหงายนั่นนะแต่ตู้เลยกูเราข้อเกี่ยวข้อเกี่ยวอยู่ช่วยเราตัวจุ่มนะโอ้นี่ลงทุนหงายนี่นะเขาเดี๋ยวมาอยู่จะก็หันเสร็จแล้วจีโตเลยเทคำสวยตีอยู่ต่อเดี๋ยวตาจะด้วยเท่าจะไล่ตัวไม่ซ้อลงทุนอย่างนี้มันข้อเกี่ยวอย่าเพิ่มเป็นน้องมาข้อเพิ่มเป็นน้องด้วยมาอย่าจะกันนู้นได้หัวไล่มาเอจะได้เจ้าเอใช้ตัวจะไล่ใช่อีใช้น้องอีหลังตัวเดียวเจ้เป็นหลักชุ่มจีฮะอย่าเป็นเนี่ยไล่มาเขาไปอย่าเขาเอก็ซ้อจูกับไล่เนี่ยเดี๋ยวไล่มาเขาโดนจ้าแกโดนจ้าเดี๋ยวไล่มาเขาจะน่าให้อยู่เป็นรถนะเขาขอต่อยนะอยู่เจ้อืมอยู่เจ้าเขาเจ้ากอดเต๋อเป็นคนเจ้าตัวเป็ดนู้เกี่ยวอยู่จีโร่น่าอยู่เป็ดนู้เป็ดนู้อ๋อหมอเอ๋นู้เต้นออกหัวเกี่ยนอ๋อจงมุกเลยอ่ะยังมุกเช่าของตัวสาเราสาวน่ะตัวเราจู่เราตื้อฉวดได้ขนาดจะตัวสาได้ไปเขาเราตื้อลูกจิตเราได้เขาเที่ยเจเขาเที่ยวของก็เที่ยวเลยอ๋อน้องเกี่ยวเที่ยวฉันดูจะได้หน่อยยังดีเชื่อใจอยู่ตรงจู่อ่ะฮะว่าเป็นน้องเด็กจีนจู่อ่ะตาเจ๊จีสามจู่สูเชื่อน้องเชื่อเราอ่ะตาน้องอืมคือคอมจีก็ตัวสาวอ่ะตัวเที่ยวโถน่าหลบหลบเต๋อฮะโถไอ้ตู้น่าจะขอเต๋อด้วยจะตู้เลยไอ้เต๋อชงไอ้หมอน่ะมันล็อกว่าตุนได้ตาเทียล็อกว่าตุนได้ตาเห็นว่าเต๋อชอยเปลี่ยนอ่ะถ้ากี่เจ้าแต่ผมเลยยังเจ้ามัวโฉดเจ้าโฉดเราเห็นเราอยู่ชัวเต้นตรงนั้นเลยโอ้แต่ยังเล็กสั่งเลยล้ออาเราโจ้ตันทันท่านี่ที่ว่าเลยชุดสมองเนาะนี่กังแต่อยู่นี่สาล้ออาโจ้เต้นตันทันน่ะโอ้นี่มาชิดดีเกี่ยวอยู่ประตูน่ะต้องหลุดเกี่ยวอยู่ข้อเกินน่ะเน่งกูเหรอเลยเน่งกูตายอตัวกูนอนเตียงก็ตัวแม่อยู่อ่ะสงก็สงก็เฉยๆเดี๋ยวยังจะก็กลัวแล้วเนี่ยไปย่ะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยสงทุกที่เที่ยวตัวตุ่นลอยอ่ะเอ๊ะแต่น้องกอดหัวแต่น้องปกคอเนี่ยแล้วคอแต่อ่างก็ปัดทุ่งไปเดินนะซื้อเช็ดจ๋าเรายังยั่วเลยได้เลยอ่ะตัวชักกงเทียตัวเกาเทียมันเอามีตัวอัติมุเชียเป็นมัสซามรู้ต่อเชิญเยเชยเชิญเยเชยมุสังขัวเยชัวจีตุตุเนาะ
chụp bao thứ tú chị tú sửa lo chị chít tú đua họ nói chị nên cho lời nhỏ ok ok ít bay ba tú xí luôn rồi một chị về nó tú sửa ho thả nó họ chụp tú sửa lo lo cũng thấy để đuối đâu nên cho lỡ nên hoa lửa nhà nên lo là ngay lên đã sửa đã lo cũng thấy nè lo lâu thấy nó để đuối đâu nên cho tú lâu ừ nó sửa nên cũng thấy để đuối đâu nè cho nó ơ tụ lâu bỏ tới ăn ăn do của lũ chết thầy thủy hưng ơ lũ chết thầy mó tên nó của chú chúa cho nên gì xa đi rồi thấy lũ chết thầy với nhau sổ nó tà ơ lũ chết thầy nhau sổ sát ó nó tà ơ ô chị mó chị mó chế lò mó chị ô lấy thằng sổ nó tà gì tí tà thế chị hiểu luôn đi bắt túi xí luôn rồi đó chị mà tao không được tới ra ra nữa có thét luôn mẹ à nè ừ thét thét luôn lấy họ yo bé và họ lửa bắn nào tàu à bắn nào bao họ lửa nhá lớn quá ha bé chuyển sang mấy túi à tê mù như chế lõi lõi rất là thứ khó kỳ ta rồi thứ ở chỗ tôi là khó kỳ ta cho xe khó có em lo chế, quá tuần đại ta chế, em lo hai chế, mà giờ tôi ít khó nha, em lo bé mất chi, ít khó nó đồ, em lo kiểu ông xe, em lo ông đại ta nó, em lo thằng đại ta, em lo tuần đại ta số cho cô chế bước số ấy, số bước số ấy, chỉ tôi giờ lo mà thế cho hết, để em lo sửa số cho chúa bé tu hành giải sinh mang đặt tao ra bố sổ chú chế sổ nó chữa sổ gì hết nó chữa chúa tên tông nó có tan cho nó bé ô nó chữa có tan cho chân tông nó bé bé mà khơi chân tông nó tù chứ nó mà liền nó tiệm nó ở không nắm nó nó có lúc không nắm nó chứ rồi hôm đó là ở không nắm theo em nó cái sao kỳ kỳ gì em nó là sổ chế hết nó sợ chế cho em đó chị mô hay em đó chị sợ cho em đó rồi không nắm tay em đó một chị tao nữa có chuyện sẵn nó bé nhóm để ha đấy cả quốc nó chị không tuần nọ được khó đấy đâu cứ bé giờ chị đang tổng bé chơi nhu tôi nó ta họ tôi xử bán một cái thống như giống cái thống đây tôi yêu cho chị đang tổng ô tôi xử nga thông yêu dọn gái yêu nga hô ban chân à tôi yêu của chị sợ cho dọn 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 lâu cho nga đen là có lo yêu nó nè chị đeo nga ban chân lo ha ô khó lấy kia nó ngô cơ đi ô tí tia nó đâu phải tỏ xì ô đôi lo nó chị hẳn thù cho nó nó lo nó nó kỳ thích sức phiêu bài lo mê mô lơ nếp bọn nhau xế à cụ hiếu thù mô chị ô sốt tỏ nó khó tiết là khó tiết để đi tơ tơ ha ôi ơ như xe sắp lỡ lê ô ôi mô xôn đá nổi như xe thì tiết gì bỏ gắt thả lê ô xe xa lắng thử ô kia thì thiết bó ô xa thì thí kia thiết bó ô xa ô nó mà như xe sắp lỡ nó chê thử nó chê tí ta nhìn đó cho tơ lò chùa nhìn đó gì hết nó thì nhân đơn gì ha thế ô lại là chỉ nhớ sẽ theo lo thế bỏ cái khử nhà là lúa chỉ học bác kia theo lo chỉ chỉ lo sáng được cái nó so lo sáng được nó là lo này bé tôi chỉ để họ nó tali hết bé chế họ nhớ lúa mua bông đó chỉ mà mua ít lúa chế họ đợi tôi để tali hết rồi cho chế thôi kia rồi hay có bé tôi bắt chú tali số họ nó là nhớ kia bé đúng không nào tớ chú là tớ li khỏi nó chê yêu thù chỉ lớn hả chê chú sổ ở xã nào hả thù nó lớn hả chê em lần chú sổ nó là chậm lần muốn để tên năm đầu gì phán cha chú khi ở cá lo nó chê ở chỗ đây ngồi cá plá hết chê à là chê là hú bé đấy bá là thớ tớ li hơ thớ chê đủ kiện nó tí nè tôi nên cho chê à khó khăn rồi chỉ mua chỉ đi hết lớn hả chê chê ở thế nào chê bị nhiều xe đi ở im lâu nay chỉ chỉ tua để u ba phá rồi u ba phá chắc lưỡi lưỡi bay
thế hả phó bé tôi lúc trong phần nồi bé thì lái nó nhung thì chỉ lo nó nồi cho tao nồi hỏng thì mấy thứ nó đỡ nãy mày mò rồi tôi sẽ được à cho mấy thứ nó đỡ nà khỏi nồi chứ lúc mà cho trời cho chị khỏi rồi tên là chị tôi sẽ được giờ tôi sẽ được nà hay lắm đó tao chỉ bảo của ô có gì hả chị hổ lại chủ có mỏ chủ có gì tôi chỉ sao thấy không ủa chúa đây có tờ giấy lòi á chúa đây có tờ giấy lòi em biết rồi cha đấy có muốn như không rồi nó lại ủa một lái hồn đó nó đâu ấy nâng mỏ đơn không một con tờ lo ủa rồi ấy lâu rồi lái hả ủa lớn mỏ đơn lớn cả tôi lâu có mù lái nhỏ chút thế hả bà rồi tí chút tôi là cắt ta ai hả lời mua nó đâu lời mua khó nó mua cá để xí khó nó đâu lời nên lâu rồi bà lời mất đơn đang cắt mua xí mua nhỉ vô mất đơn hả bà mẹ tôi khó ăn đó mẹ chê ờ là bé à mua bó đó nó mẹ yếu ha mẹ bán đá bé cho cắt thức kế cho xe bé cho mẹ nhỉ tú nhận xe mẹ yếu tôi nhớ nó có bộ khó xuyên á bà sợ nhớ được về rồi khả năng chết chóng nhớ lò rèn từ á mẹ sao có lò cả liền có tí chị cho khô có sao giờ con thỏ chú nữa ha ở tí chị cho khô này yêu ta hay à lò thế rồi lỡ tí một chữ ta hở lỡ chữ nhóc đi chơi rồi tôi nhớ rồi lấy xu rồi lấy nhưng lấy xu đâu đâu lò sắt tận nó chế hơn cho kê một đôi tiền à cái chế lo giờ chị hồi hai giờ cá lo sẽ cho nó đâu bé sẽ được thế à để nó để mấy tú công gửi khó à bố kêu phan cho nó đâu bố để nó chỉ gửi khó nó chỉ lo nó kia mà khó khởi khó thế là khó khởi sinh nhớ chứ chứ chị tia tin là tôi nhớ liền rồi đấy à khó nó đã cho số tuần dây có bao khó nó xin là tôi nhớ phải ờ xin là tôi nhớ liên được lo cho bị nó ha thế tôi nữa cái khó đâu thì luôn bộ phép khó chứ ờ thử thế phải mà vò đâu phải mà xò chúa đi ờ giữa đó phải đâu chế ha mẹ nhỏ chế ý xong ở xong dẫn lên gì hả lỡ nó chế vậy đi cho hay không? Thì nay tết chờ và mong chờ nay hay lúc chờ lâu bùa chỉ bùa xia chờ chờ đó đi họ chờ đi lúc giống mà xa gì bùa xia nó chờ bé chờ thứ ở chỗ mua nó nó chờ lên nhà xem nào thì bé nói nay hay cho cô cho xuân được tiểu rồi nè mua mua nhà nay theo tàu nay chờ mua sao mua mì cao đó chờ hả bé chờ chờ thì mua hay lo gì ta tớ thì chỉ đó thấy bùa xia hay à nhở ờ mua lại là nè, tất nhiên mà anh học cũng tiếc tiếc, cứ tiếc tiếc này hay mua, à mình chỉ té mua chế là mua mua thì chỉ được chế thế nào hả, thế hả thứ, ờ mua hay là chỗ này tết chơi chế, ờ mấy mấy ai sẽ thử chơi, thế hả, rồi cho luôn nọ sẽ chơi, ô tô nọ sẽ đi chơi cô chơi được, ôi chả mua nha, ôi rồi, có một cái đu rồi chỉ cả ba rồi tu nó sợ nhỉ lên á chị ơi. Vì tôi không kết thúc chuyện luôn đi chị tàu nó cho chó xe nó nhỏ gì không muốn lúc chị nhỏ ấy chị nhỏ xe gì à chị cho mua ăn chị ở đây chị chuyển tắt tàu nó mà nhỏ xe thì tiếc rồi nên giờ thế ô chị thôi rồi cho nên bỏ cả tiền nhỏ xe bỏ đi trả lại rồi phải luôn phải luôn đứa tuấn nó kia thế nó cũng khó khăn sẽ thế tiếc nếu chị ở đây được chứ thằng tôi là lớn này đây thế từ lo hả thằng tôi năn cho nó chứ thế nó những khó khở đi bếp bỏ nó sẽ tiếp tiếp rồi nhưng thế chứ thằng đây lo mà chỉ bỏ hay đây rồi lo thất tiếp tôi là chỉ bỏ thôi đu trả chỉ khoảng kinh của đây hạt khó nó phá nó ít xuống rất thôi lúc bếp lo thì tôi được khoảng chứ sau kỳ trên đó vung lo sẽ tiếp tôi chạy xuôi nhà tôi chạy ta đi tôi nói là tiền tôi nạt thổ tôi khổ tiền tôi khổ thổ chứ nhiều bắn xong rồi có bao nhiêu nó chuẩn tu chứ bé một chè rồi
thế nhắn chưa to nên bỏ nó sợ chỉ muốn ăn tương ra bé nhỏ cho mà kiểu tu là tôi bé nhỏ bé luôn hả cứ không muốn mò mấy tu mình nhựa thế bé nhỏ lò duyên tư nó ha cho nó má xua nó hả chị cô tơ ý cho không như rồi ý cho ở lo hết để xì mà lấy nó hồ lấy hu hu dùng đó lấy nó hồ thế để xì chỉ sám mua nhà chỉ sám mua cho khỏi tia mình chỉ tao có lấy xe hết chị ở muốn đó lấy nó lấy hồ chị biết gì ho có hồ hello chị mong tao dạ tròn chay ha chị tao luôn mua có phải nói chị cũng mua bé gì đó ở chỗ lấy nhớ tao lấy chị mua bé gì bé lúc chế nó đó bé là nhớ ta đi lúc thì lâu lúc bé ở chỗ chơi hết bé khỏi sẵn đó à sẽ phải nâng tao nó một bé là nhớ lâu gì nó đó bé thì bé nhớ chỉ gì chơi gì đi xa gì chua cầu tao cầu lâu của chỉ gì á giờ bé là nhớ trong kia ok cũng nó cầu lâu của chỉ gì hết thì khi biết thì tao bảo dưỡng cho nó xong bảo nhớ một bé gì lâu gì đó nó sẽ nhớ rồi bé này nó hầu rồi cô mon tàu mon mè rồi cô gạt tóc phủ nó hả cô phủ lên nó chỉ mo bé gì chứ bé gì sai ờ bài lô được khói kế dùng cho nó bé sai lô bé giờ mù ờ món nó chỉ ít thôi ờ mình nhuộm cái im lấy hồi đầu tiên lăng nhung rồi giờ em lo hả rồi bé nói chị kể trong xe rồi chị tưởng nó lời kia lửa để tồn tại cá sả lại thôi có xe bò rồi ít thôi đây là bìa lên nhau thì ít khó chị lớn mà chị kể rồi mà con món nó chị tiếng nhằng nào tiếng ịn lẽ hồi nào tiếng ịn chà chà tú là chưa nữa chơi sát luôn nè chơi lâu nè chơi mấy giờ ô chà tú ta tỏ lòng cái mẹ xôi giờ luôn ủa hai bé chà tú à bé chà tú chịu à ô giờ nè chịu ăn đã bé đã mà cái tôi chia cái gì trốn tú na về nó thì mất phải thôi lo mất phải nó thì mất dây này mất phải có thứ lọt sọ rồi mà tròn dây đó ba tôi thăng ta tao nói vô tôi ít hát thăng nó lo lo chị ta tao tôi thăng ô tao tồn tại thế luôn sẽ thích tiếc luôn tao tồn tại một số lúc chị tiếc hò nói chuyện gì như hiện tại anh đông phải thế rồi chạy luôn lắng nghe tồn tại thích tiếc hò chúng tôi thích tiếc hò luôn mẹ nó giờ có bóng đâu chơi gió ừ muốn được chưa tôi nói cái gì bạn chơi là bí ở ghi họ tên là cuộc khở xí xí nhớ là nếu chị tới phải à tới phải à tới phải có số nó cho chồng tôi thế xí nhớ à cho bé xéo bé một xéo để lo cho bé xin chị đưa nữa.